У мінулыя выхадныя на тэрыторыі вобласці супрацоўнікі МНС зарэгістравалі чатыры пажары. Адзін чалавек загінуў, адзін выратаваны, пашкоджана тры пабудовы. 25 октября в 14:19 Пинским спасателям поступило сообщение о пожаре в жилом доме на улице Школьной в агрогородке Валище Пинского района. Когда подразделения МЧС прибыли к месту вызова, из-под кровли дома шел дым. Открытого горения не было. В доме наблюдалось плотное задымление. Со слов соседей, внутри находился человек. При проведении разведки работниками МЧС был обнаружен и спасен хозяин дома. После осмотра медиками мужчина от госпитализации отказался. Чатыры дарожна-транспартныя здарэнні адбыліся ў мінулыя выхадныя. Чатыры чалавекі атрымалі траўмы. 24 октября около 8 часов 20 минут на 224-м километре автодороги М1 Брест-Минск, граница Российской Федерации, произошла дорожная авария. По предварительной информации, 28-летний минчанин, управляя автомобилем марки «Мерседес», неправильно выбрал скорость движения, в результате чего не справился с управлением транспортного средства, съехал в кювет. В этот же день около 13 часов 30 минут на 17-м километре автодороги Именин-Заневье Дрогичинского района произошла дорожная авария. По предварительной информации, 49-летний житель деревни Именин, управляя автомобилем марки Volkswagen, на закруглении дороги неправильно выбрал скорость движения, в результате чего не справился с управлением транспортного средства, допустил съезд в кювет и опрокидывание автомобиля. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель с травмами госпитализирован. Супрацоўнікі аддзела па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі Упраўлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама сумесна з інспектарамі аддзела ДАІ Баранавіцкага раённага аддзела ўнутраных спраў затрымалі аўтамабіль на расійскай рэгістрацыі, у якім выявілі нелегальную спіртаўтрымліваючую вадкасць. Был остановлен автомобиль марки «Форд» под управлением 46-летнего гражданина Российской Федерации. В ходе осмотра транспортного средства в салоне и в багажном отделении была обнаружена спиртосодержащая жидкость. Всего оказалось более тонны такой жидкости на сумму более 13 тысяч белорусских рублей. За мінулыя выхадныя супрацоўнікі брэсцкай мытні выявілі 28 адміністрацыйных парушэнняў на мяжы. В республиканском пункте таможенного оформления «Варшавский мост» 30-летний житель города Жабинка пытался незаконно переместить через границу 187 единиц серебряных цепочек. Общий вес товара составил 1,5 килограмма. Данный товар гражданин сокрыл от таможенного контроля в одежде, надетой на нем. По данному факту Брестской таможней начат административный процесс. Серебряные изделия изъяты до решения суда.